Bonswar e byenveni pour sa enn progranm News Extra. Dan progranm ozordi, nou konn plis lo sa nouvo kart idrografik otour Mahé, Praslin ek La Digue ki Sesel i annan aprezan, e bann travay ki pe kontinyen pour kouver lezot parti lanmer Sesel. Lafrans in tir Sesel lo son lalis nwar oubyen blacklist konsernan taks. Lotorite i donn en mizazour lo performans dernyen sezon bato krwazyer 2024-2025 ki'n fek fermen. E touzour dan domenn tourizm, konn plis lo plan devlopman pour akomodasyon touristik lo La Digue, la ki sa moratwar ki ti an fors in ganny retire. Bann responsab Departman Tourizm in eksplik bann rekomandasyon sa plan ki Konsey Minis in aprouve, e se avek sa size ki nou konmans News Extra tanto. Ti annan en moratorium ki ti ganny mete lo La Digue an Out 2021, swivan rekomandasyon Carrying Capacity Study, e kot la, enn bann rekomandasyon nou ti ganny demande pour travay lo en plan devlopman pour lakomodasyon lo zil, pour gete ki mannyer lasanm lo zil, si nou pou kontinyen ogmante, ki fason nou pou kontinyen ogmant li. E la, sa plan in adres sa, ki fer ki prezan nou kapab retir sa moratorium. Me selman, devlopman lasanm pou ganny fer dan en fason en pe kontrole avek bann kriter spesifik pour fer sir ki nou mentenir soutenabilite sa zil e ki nou kapab fer sir ki i toultan annan en balans ant devlopman avek lanvironnman, karakteristik zil. La Digue i annan en plas spesyal dan leker Seselwa, me osi dan leker bann viziter ki pandan plizyer lannen vizit La Digue. E i neseser ki, anfen, sa voudre sa pour Sesel antye, me La Digue an partikilye, nou le ki i gard son spesifisite, son sarm ki fer ki i spesyal. Ozordi La Digue i annan en varyete akomodasyon touristik. I annan plis ki 125 bann ki annan permi, ki annan license, gran lotel, mwayen lotel, epi bann pti akomodasyon, guest house and self-catering. E sa i fer plis ki 700 lasanm. Si ou konsidere de dimoun dan en lasanm, ou war deza bann sif ki kantite dimoun ki kapab lo zil si ou ranpli tou sa bann lasanm. Donk i neseser, parey PS i dir, ki nou met en pe lanmen lo La Digue pour fer sir ki i devlope dan en fason ki soutenab, ki i annan vreman sa bon balans ant popilasyon ki viv la, kapab servi bann fasilite ki annan, limite lo en pti zil, me osi anmenmtan donn konfor bann touris ki vini, ki zot kapab vreman pas en vakans ki zot tou vizyonnen pour pase. E ou konnen, ler ou koz avek serten dimoun, i dir ou, be La Digue, la mannyer i ete, i satire, aret la. Me ou pa kapab aret la. Mon krwar i neseser ki La Digue i ankor annan lespas pour devlope, me devlope dan en fason organize, soutenab. E la petet mon le profit lokazyon ankor pour mon repet sa ki mon toultan dir, i neseser pour bann Digwa prensipalman, akoz i konsern zot plis, pour petet reflesir lo tir zot focus en pe lo sa zafer lasanm, plis lasanm, plis lasanm. Regard lezot aktivite. Si zot regard zot akomodasyon ki zot annan ozordi, regarde posibilite ki mannyer zot kapab maksimiz reveni ki zot gannyen. Ou kapab maksimiz reveni par plizyer fason. Rod en fason pour upgrade lasanm ki ou annan. Si ou annan en pti landrwa, regarde ki mannyer ou kapab fer li byen. Ler ou'n fer li byen, ou'n met serten konfor ladan, ou kapab reviz ou pri. E apre regarde nou kapasite lasanm ozordi, pa selman La Digue, me Sesel an zeneral, i annan en kantite bann self-catering. Eski nou pou kontinyen dan sa direksyon, kot mazorite nou lasanm i dan self-catering? Eski en viziter ki vin Sesel, i pe vin kwi manze? Ou pe ekspekte li pour al bazar, pour al rod pwason, pour al grate, ou menm si pa al grate, al dan supermarket, ale kwi manze? I a fer li en zour, de zour. So, regarde posibilite donn lezot servis adisyonnel pour kapab ganny plis reveni. Alor, se dan tou sa konteks la ki nou'n met tou sa la dan pake, in form parti sa letid ki nou'n fer. E se sa nouvo lespri avek lekel nou pe al dan sa reouvertir pour devlopman tourizm La Digue. 156 lasanm ki pou become available pour aplikasyon, e sa pour en peryod 5 an. So, ziska en lot letid i ganny fer. I enportan pour note ki sa 156 lasanm pou bezwen zis dan de kategori akomodasyon. Sa i guest house e small hotels, e la nou pe dir boutique hotels, mon ava eksplik en pti pe what we mean by boutique hotels zis apre. Sa i pour nou pe koz pour nouvo proze. Self catering, i pa pou ganny konsidere ditou. E nou pe koz zis 15 lasanm maximum par devloper. Pour retourn lo boutique hotel, boutique hotel, basically, i en pti lotel, en pti lotel de charme, ou kapab dir, entim, i kapab annan en tematik partikilye, epi lanvironnman, lo kiltir, lo lot ki li i santi i konfortab avek. Me selman lesansyel se ki i annan bann fasilite. I annan plizyer fasilite, swa i bezwen en restoran, par egzanp, swimming pool, keksoz konmsi ki fer li vin en mini hotel, ou kapab annan ou left luggage, ou pti laundry, ou pti, ou konnen, keksoz adisyonnel, ou pti laboutik, keksoz ki azout valer, e parey Minis in koz lo la, it's all about value for money at the end of the day. Donn sa kliyan sa value for money ki i pe rode. E mon kontan fer resorti byen kler, sa i en keksoz vreman enportan. Si i annan en devloper, par egzanp, nou dir en person, devloper ki annan lasanm deza egzistan, i annan license, selman i pou definitivman osi ganny permet pour li apply pour lasanm, pour donn li en total ziska 15 lasanm. So, si mwan mon annan trwa lasanm deza ki mon pe run lo La Digue, la mon annan mon license pour trwa, mon pou les mwan posibleman, si proze i ok, selman ou kapab apply pour additional 12. Selman i enportan ki fer krwar mon trwa lasanm ki anba kategori self catering, parey nou'n dir, nou pa pou entertain nouvo self catering projects. So, mon pou bezwen convert mon license in terms of sa de kategori ki mon'n mansyonnen, which is either guest house category or boutique or small hotel category. Going forward, i enportan ki pour note ki change of use osi tou pou ganny allowed avek serten kondisyon. So, parey nou dir, sa change of use, i pou bezwen ki i happen dan sa de kategori. Additionally, si ou annan, e sa i enportan osi pour fer distenksyon, si ou annan ou la, actually, en self catering establishment lo La Digue, egzistan. Selman, epi parey nou ganny touse lo la taler, ankor donn ou en legzanp, mon annan lo mon license, mon license pour run trwa lasanm self catering. Selman, vre mon annan trwa lasanm par deryer, dan fon, mon pe lwe li ilegalman. E sa nou konnen, sa legzersis ki nou'n fer, in montre nou ki i egziste, e nou konnen i egziste sa. So la, i en loportinite, ankor enn fwa, ki nou pe redonn ankor loportinite pour dimoun kekfwa ki pa'n ganny lokazyon dernyen fwa ler nou ti fer sa legzersis, pour come again forward. So, pandan sa window, sa window ki pou ganny ouver, i pou kouver toulede kategori ki nou pe koz lo la la, i pou kouver toulede new development and change of use development, parey mon pe dir, si ou annan en self catering establishment ki ou annan lasanm ki pa lo license, ou le met li lo license. La ou pou kapab met li lo license, ou pou kapab reste konman self catering. Tou proze, tou fason pou bezwen compliant avek nou bann minimum requirements, konnen grander lasanm, ben lot, lot. Sa i reste parey. Bann lezot kriter ki spesifik pour sa bann nouvo proze, guest house, li, ou pou bezwen annan en teren ou parcel, pou bezwen at least 1000 met kare, en minimum of 1000 met kare. Ler nou pe dir 1000 met kare, se ki, menm si ou annan en parcel ki 1000 met kare, fodre ki annan buildable area, sa ki nou dir buildable area lo la, sa ve dir sa lespas kot ou pou kapab fizikman fer ou konstriksyon. Pour sa boutique hotel ou small hotel, i pou 1500 met kare. Lo nivo bann density requirement, devlopman pa devret exceed 35% of ou teren. I enportan, trwa pti pwen pour note osi ki pou annan en enforcement ase strik lo nivo bann timeline pour konstriksyon. Endividyel ki deza kekfwa ki annan en guest house, ouswa ki annan en boutik, en small hotel, wi, i Seselwa, i pou still annan drwa pour li fer en reasonable application, fer en aplikasyon, si annan, i krwar ki annan en lot proze ki meet bann serten kriter, ouswa ki kapab meet, i pa defann li pour fer sa aplikasyon, sa i en konsiderasyon osi i ava ganny fer. I enportan pour note ki a sa pwen ki tou sa bann proze pou ganny konsidere par en evaluation committee. Sa evaluation committee is an independent evaluation committee. I enportan pour stres sa, pour met sa eleman. E sa komite i ganny etabli pour kapab analiz, regard tou sa bann proze. E once in fini analiz, regard tou sa bann diferan kriter ki'n ganny met devan, la i pou kapab dir, OK, ou kapab ale, ou kapab submit ou plan, ou kapab kot planning, ou kapab fer le neseser. Apre sa, planning i take, as process, planning process i marse. Pour retournen, ou pa pou kapab fer de diferan aplikasyon. So, pour mwan la, ou sa de, or more than one aplikasyon dan sa window. Apre, tou bann nouvo proze, apre bann change of use proze osi tou, i enportan ki nou pe met en lanfaz. Kot sa, parey nou konnen, i annan sa nouvo sewage koneksyon pour La Digue, underground sewage connection, ki pas plizoumwen dan en bon pe landrwa prensipal. Sa proze nou konnen pran 3 lannen, e en proze masif, en proze kapital, vreman enportan. E i pe antre dan bann dernyen faz, parey nou konnen. So, ki nou pe dir, kot sa bann landrwa kot in arive, kot tou koneksyon in fini la, in pare, ready to go. Sa nou pe dir, nou pe ankouraze, kot i annan bann proze dan bann landrwa, konekte. Me selman nou konpran osi kot pankor arive, ouswa koneksyon pankor terminen, nou pa kapab met sa en keksoz mandatwar, met sa lobligasyon lo sa dimoun pour konekte. So, as and when, me selman nou pe met sa lanfaz lo la as you go along. Apre, en pwen mon krwar tre enportan, e nou ti a kontan vreman souliny lo la, vreman met sa lanfaz, se ki pour all projects, regardless change of use, regardless new projects ki'n ganny mete dan bann kriter, ou pou bezwen achieve en serten nivo sustainability. Nou annan en progranm, parey zot konnen deza, i apel the Sustainable Seychelles Certification and Recognition Program, Sustainable Seychelles, sa se son non. E i annan bann diferan nivo, i parey en lesel ki ou antre ladan, nou ede, nou gid ou across. Omwen en nivo de baz pour kapab konmanse, when you operate, ou bezwen montre ki ou kapab meet serten kriter lo la. E nou, nou pou kapab kontinyen gid sa devloper as they go forward pour kapab be fully fledged lo la. So sa i en pwen vreman enportan, sirtou parey Minis in tous lo la o konmansman, in terms of La Digue, son grander, son lespas, son nivo sustainability going forward. Upon consultation en pti pe avek bann stakeholder lo La Digue, ti annan en pti pe bann diferan sizesyon en pti pe lo sa peryod. I pa neseserman ki nou pou regarde as we go along. Pour le moman, nou met lo 3 months, me selman napa nanryen ki set in stone, ki pou anpes nou dir, parey nou ti fer ek legzersis, nou ti prolong, nou ti met ankor en mwan, e ankor en mwan, nou pe regarde ki mannyer keksoz i marse. E sa window, parey mon pe dir, pour toulede. I pour new product developments, apre i pour change of use osi. Zot pou annan zis pour zot anvoy zot expression of intent, which is en let pour dir koumsa nou annan sa proze, ainsi de suite. So for bann new projects, parey nou pe dir, guest house or boutique hotel, i annan email address spesifik ki'n ganny kree pour zot. So ladigueeoi@seychelles.com, meaning La Digue expression of intent.com. E la, parey mon pe dir, sa evaluation committee, i pou ganny, ou bezwen, avek sa email, sa let, ou bezwen met ou soumisyon, additionally, en layout plan of sa ki ou le vin avek, ou site plan of ou parcel, ou parcel number, son size, ensi ki nou pe dir, sirtou bann new projects, nou pe met lanfaz sirtou lo 10 rooms or more. So, 10 a 15 lasanm, ou bezwen vin avek en proof of financial proof. So, en let from ou financial lenstitisyon finansyer, ou labank, ensi de swit, konmsi ki pe prouve ki ou ready to go avek ou proze. Sa, spesifikman lo 10 a 15 lasanm. Si ou mwens ki sa, nou pa pe neseserman met en lanfaz lo la pour lenstan. Checklist osi tou is going to be available as of le 2 Zen lo nou website, tourism.gov.sc. So if we decide to stick to sa 3 mwan window, which pou fini le 31 Out pour lenstan, apre ler window i fini, an tou ka, no new submissions pou ganny entertain. Change of use projects, zot pou annan lot email address pour zot anvoy sa. Sa cou@seychelles.com, i mean change of use, COU. Zot pou annan zis pour zot, i pli senp, i pli senp, zot anvoy zot site plan, parcel number, plot size. Sa 156 nouvo lasanm ki zot pe lese, eski bann ki pou change of use osi pou tonm ladan? 156 lasanm, basically, i pou nouvo projects spesifikman. Ki nou dir, se because of bann change of use ki bann lasanm ki deza egziste. Because change of use lasanm ki deza egziste, i deza pe make use of resours ki la deza. In deza ganny pran an konsiderasyon avek sa letid osi tou, in fini ganny pran. Kantite lasanm ki letan zot in fer zot letid, zot in vwar ki ti pe ganny lwe ilegalman? Ler nou'n fer sa letid, sa ki'n vin devan. OK, nou'n apros, parey nou dir, dan premye faz, nou'n apros bann letablisman ki deza annan license. Savedir nou annan 128 letablisman dan diferan kategori lo La Digue ki deza annan license, e ladan i annan 25 ki ti vin devan. Right? I annan, e dan 25, i reprezant 64 lasanm adisyonnel ki'n ganny regilarize, ki nou asiste avek. Eski sa bann devlopman i zis pour Seselwa? Pour sa grander letablisman, 15 lasanm, i en kategori letablisman touristik ki rezerve antyerman pour Seselwa. So, anba sa polisi, anba sa nouvo sistenm fer keksoz, tou sa bann nouvo letablisman ki pou monte La Digue, i pou antyerman Seselwa. E zot in tann mwan plizyer fwa ki nou dir kot Seselwa i bezwen pran ownership sa lendistri. Ou menm kan ou ti fek vin minis, ou ti dir ki ou ti en pe sagren avek devlopman sovaz ki ti pase lo La Digue. E la, zot ti met sa moratorium, right? Eski zot in fer bann sanzman ki soutenab pour ki zot kapab donn lisans ankor pour ganny 156 lasanm? Eski La Digue in pare konpare ek sa ki zot ti trouve an 2021 pour met sa moratorium? La Digue, parey lot landrwa, i pa pou zanmen 100% pare, me an menm tan nou bezwen bouze. Nou bezwen bouze. Sa lendistri tourism, i en lendistri ki dinamik, nou bezwen osi avanse. I annan serten keksoz ki'n improve. Ou konnen, nou ti war ki, par egzanp, an sa ki konsern sewage, i pe avanse, i pa ankor fini, i pa pou kouver La Digue antye, me i deza en servis ki tir en pe presyon. Nou ti war ki fasilite por, konzesyon. Nou'n war ki la i annan en nouvo por ki'n konstri, i operasyonnel, kot annan segregasyon, anfen, plan se ki i ava annan segregasyon cargo avek passenger, i pe avanse. I annan en nouvo land use policy ki an fors. So, i annan serten pa ki'n fer. Nou war ki kantite viziter ki pe okip bann existing letablisman i satisfezan pour fer nou krwar ki i annan posibilite, i annan lespas pour plis kliyan. Donk, tousala i pa 100% parfe, mon pa oule donn zot lenpresyon konmsi tou i parfe, me i annan serten pa pozitif, serten improvement ki fer nou konfortab ki nou'n pran sa bon mezir. Enn bann defi ki nou ti pe fer fas avek lo La Digue i lo kote kantite viziter ki zil ti pe resevwar par zour. I annan en letid ki nou pe fer la. An se moman, nou annan de konsiltan lo La Digue ki pres pour fini zot letid, e sa letid i basically en visitor use management plan, pour donn nou en plan ki mannyer ou zer viziter lo La Digue, ki mannyer nou manage the visitor flow, sirtou par egzanp avek nou bann day trippers, bann ki reste overnight, e bann viziter ki vin par bato krwazyer osi tou. So sa plan i devret ed nou in the next coming years pour konnen ki mannyer nou manage viziter osi lo La Digue. Petet dan sa 156 nouvo lasanm ki zot pe donn permisyon pour fer pandan sa prosen 5 an, eski bann letablisman zot annan en quota ouswa first come, first serve, parey enn i vini fer son laplikasyon pour 15 lasanm or pour 10 lasanm, apre lot i vini dir i osi apply pour 10 lasanm, i pa pe gannyen, dir konmsi i pou konplent, i pou dir li in ganny 10, mwan mon'n ganny zis 5, akoz i annan sa limit 156. Ki mannyer i pou marse sa first come, first serve, or? Nou pe ouver en lespas kot tou laplikasyon i kapab antre, kot nou pe donn 3 mwan ziska le 31 Out. E la kot nou pe demann tou dimoun ki annan lentere pour fer devlopman lo La Digue e ki krwar i kapab meet sa bann kriter pour submit zot proze. I annan en lekip, en komite evalyasyon ki pe ganny met an plas, ki pou pas dan sa bann proze. I pou annan bann kriter ki, so larepons i wi ou non, me selman i annan bann kriter ki pou ganny evalye, sirtou lo kote soutenabilite, kot nou pe demande ki bann proze i bezwen montre ki mannyer sa proze i anliny avek plan devlopman La Digue e ki mannyer zot pe montre ki sa proze i soutenab pour La Digue osi tou. E parey nou'n dir, nou'n donn en lespas letan 3 mwan pour bann dimoun vin devan avek zot proze. Nou konnen i annan bann ki'n dir nou zot in fini pare ek zot proze, e pour sa rezon ki nou'n donn sa lespas 3 mwan, akoz then pour sa enn ki li in fini pare ek son proze, it would not be fair ler ou met li obor sa enn ki li in espere pour konn bann kriter met an plas, e la prezan ki i pe al travay lo son proze. Ler nou ti zwenn bann stakeholder La Digue yer, zot in fer nou konpran ki sa 3 mwan i riske pa ase, ler ou regard kantite arkitek ek draftsman ki annan dan pei, zot tou zot pe al servi menm dimoun, so i en konsiderasyon ki kapab ganny pran. Nou pe diskite entern pour gete si sa limit 3 mwan pou ganny extend, me selman pour lemoman la nou pe kominik 3 mwan, me selman nou ava, i en keksoz ki nou pou diskite, pour regarde. So nou pe demann tou bann aplikan ki enterese pour ganny en kopi tou sa bann kriter e fer sir ki zot travay lo zot proze dapre kriter ki'n ganny met an plas. Touzour konsernan nou lendistri tourizm, sezon bato krwazyer 2024-2025 in fermen, in annan en pti pe mwens bato ki'n antre dan por pour sa enn sezon konpare avek sa de dernyen lannen. Antretan, travay i kontinyen pour amelyor bann fasilite dan por pour akey bann touris e pe annan pli bon kolaborasyon ant bann diferan partner ki enplike letan sa bann bato krwazyer i vizit nou. Deklarasyon Sekreter Prensipal pour Tourizm e Sef Egzekitif Lotorite Por dan en konferans lapres resaman. An zeneral, nou kapab dir ki komansman sa sezon, nou'n vwar en pe debalansman konpare avek sezon 2023-2024, dan larive bann bato ki'n frekant Por Victoria. Letan nou konpare avek sezon avan, nou ti annan preski 42 port call, ship call ki ti vini. E sezon presedaman, e sa sezon nou'n vwar nou annan 35, savedir nou annan en rediksyon set port call. E letan i annan keksoz koumsa, nou bann por, sirtou kote por, nou bezwen asize, fer post-mortem pour vwar kwa ki'n koz sa rediksyon. E ki mannyer nou pou bezwen osi travay pour fer keksoz amelyore, akoz parey nou tou konnen Sesel, son lekonomi se tourizm, e krwazyer i osi anmenn pa mal retonbe dan sa lendistri. E pasaze in redwir otomatikman, e nou'n vwar en rediksyon dan 33.4% dan pasaze ki'n debarke pour sa sezon 2024-2025. So nou, nou kote, kot por, nou hopeful ki nou pou annan bokou amelyorasyon. Nou deza pe konmans diskite avek nou bann stakeholders ki semen nou pou pran pour nou adrese dan fitir sezon, prosen ki a konmans 2025, ki a konmans o mwa d'Oktob, mon krwar le 11 Oktob sa lannen. E pour nou vwar koman nou kapab amelyore. Hopefully, avek nou bann proze por ki pou ganny demare byento, la nou pou bezwen vwar osi koman nou manage tou bann bato ki antre sorti Por Victoria, e ki nou napa bann lenpak direk lo sa lendistri, e ki mannyer nou kapab osi amelyor bann fasilite ki nou met a nou disponibilite, enn, nou kliyan ki debarke lo krwazyer. Dezyenmman, bann lasistans ki zot gannyen ater dan bann landrwa ki ganny mete pour sa levennman, pour rann zot pli konfortab, ki napa bann negativite lo bann lenstitisyon, lo pei e lo bann minister konsernen. Sekter krwazyer i ankor en sekter ki ase enportan pour nou lendistri tourizm. Wi, son kalite viziter ki vini i diferan, i pa bann viziter ki reste dan lakomodasyon, me selman zot annan en plas dan sa sekter. I annan en kantite operator ki depan lo biznes ki zot kapab gannyen atraver sa sekter. Sirtou nou bann operater servis, par egzanp, nou tour operater, nou taxi operators, nou bann tour guides, bann boat charters, ensidswit. Rezon ki nou konnen zot depan en kantite lo sa bann biznes ki vin atraver sa sekter, se akoz atraver ki mannyer nou'n organiz nou lekor pour en dezyenm lannen konsekitiv, nou demann tou dimoun ki pou travay pour sa sezon pour anrezistre avek nou, e zot ganny en pas ki fer zot ganny akse avek sa car park ki la deor, ki ganny referred to as car park IDC. I sa car park kot tou loperasyon ki annan pour fer avek ler bato krwazyer i antre, i ganny, avek nou bann operater dan sekter prive, dan sekter tourizm. E nou'n war ki nou'n ganny en kantite operater ki'n anrezistre avek nou pour ganny en pas pour zot kapab vin operate dan sa lespas, ki montre pour dir i annan lentere pour en dezyenm lannen konsekitiv ki zot in apros nou. Ler zot anrezistre, i donn nou sa sans osi pour nou kapab fer sir nou organiz nou lekor pli byen. Nou konnen kantite operater nou pou ekspekte dan sa lespas, e sirtou ler i annan bann gro bato ki vini, ki i annan en pti pe plis lord, en pti pe plis laranzman dan sa lespas, e ki ler en touris i sorti lo sa walkway, zot konnen kote bann diferan operater pe stasyonnen, e zot kapab ganny akse avek zot servis pli vit. Si deza, par egzanp, zot in deza annan en pre-booking, zot konnen kot pou ale. Me si prezan ki zot pe vin rod en taxi operator, ouswa prezan ki zot pe vin rod en ekskirsyon, zot konnen osi kot pou ale. Pour tou bato ki vini, nou annan nou osi en kiosk kot nou annan nou staff ki stasyonnen pour donn gidans, pour donn lenformasyon, nenport lenformasyon ki viziter i bezwen, nou toultan la pour donn sa lenformasyon. Ki mannyer nou'n war sa loperasyon in marse pour sa enn sezon? Ankor, in bokou pli favorab, bokou pli byen ki bann lannen presedan, kot nou ti ganny bokou, bokou konplent. E menm avek nou bann operater krwazyer, zot menm ti fer konplent ki mannyer loperasyon ti ete. Nou'n war pour dir dernyen sezon, e menm sa enn la ki fek terminen, in bokou pli byen. Me selman, sa pa vedir ki napa lespas pour nou amelyore. I ankor annan serten operater ki pa pe neseserman swiv bann kod etik ki nou donnen pour ler ou pe operate dan sa lespas. E i ankor annan operater ki pa neseserman pe donn sa bon kalite servis, me selman i vreman minim. Zot tou, laplipar in konpran ki mannyer zot devret operate. Nou'n kontinyelman donn bann sesyon formasyon dan customer service pour tou sa bann operater ki operate dan sa lespas osi, tou pour fer sir zot annan proper baggage. E bann challenge logistics en pe, kekfwa ler nou annan bann gro bato, i pa'n souvan, bann ka izole, kot car park petet pa'n ganny fermen a tan, ki ler bato krwazyer i antre dan por, operater i vini, bann diferan manm piblik in fini konmans pran lespas in park. Prezan ler ou konnen ou annan en groser bato ek 2000 pasaze pe vini, napa lespas pour bann operater kapab operate. Me i bann ka izole e i bann pwen ki definitivman nou pou pran kont pour fer sir ki nou kapab, sa sezon ki vini, fer li pli byen. Zot in dir konmkwa dan lakantite touris ki'n vini atraver cruise ship in desann by 33.4%. Kekfwa si ou kapab donn nou en sif egzakt, like, kantite touris egzakteman ki'n antre lo bato krwazyer? Pour sezon 2023-2024, dan 42 ship call, krwazyer ki ti vini, nou ti annan nou 47 465 pasaze touris. Pour sa sezon 2024-2025, nou ti annan nou en rediksyon set, savedir nou annan 35 bato ki'n call Port Victoria. Nou ti annan nou 31 604 pasaze. E se pour sa rezon i fer nou average en rediksyon sa poursantaz 33.4%. Ki zot pe fer en sort of en lanket dan pour figure out petet akoz in redwir? Nou tou nou vwar avek bann keksoz ki pase dan lemonn, nou regard lager ki'n arive avek Palestine, Izraelyen, nou vwar bann bato ki ganny atake, ki pas Lanmer Rouz, Mediterane, ensidswit, an desandan, ki desann dan Losean Endyen. Sa osi in zwe en rol ki bann bato in cancel bann vwayaz Sesel akoz i en risk. Ou mazinen, ou annan en bato ki vin avek, dizon, 3000, 4000 dimoun ladan, enkli son crew, i pou pas dan landrwa kot i annan lager, so i pa fer sans pour zot. Swa zot cancel, zot al lot landrwa, oubyen zot fer bann gran distans. E i koute osi pour zot. E nou war bann cancellation ki bann bato pa'n vini akoz sa. Me i annan osi ki'n determinen ki pas tou dan sid, ki fer letour, ki al frekant, pas Moris, i pas Madagaskar, i pas La Réunion, i vin anler kot nou, i fer sa zonn. Nou'n vwar sa. E nou kapab dir, avek tou sa bann levennman negatif mondyalman, pour perdi senk, set dan sa call, mon krwar nou'n ase byen fer. Annou get li koumsa, nou'n ase byen fer. E nou ava met zefor, parey mon'n dir, avek minister, avek tou stakeholders konsernen, pour nou pous sa pli o. Akoz nou pe vwar ki bann levennman mondyal, hopefully, i kontinyen kalme. E nou Sesel, konman sa pti pei ki profit bokou dan touris, nou kapab benefisye. La nou annan en forecast pour 25, 26, nou deza annan en forecast 44 bato ki deza pe dir ki zot anvi frekant Sesel. E sa nou pe met zefor lo nou kote por avek minister, avek tou lorganizasyon, avek tou bann stakeholders pour nou depas sa kantite pour compensate perhaps sa bann pert ki nou'n gannyen pour sa sezon. E letan nou pe dir annan 44 port call ki ekspekte vini pour next sezon, nou pe koz dan valer, avek groser bato ki deza konnen, an valer dan 45 000 pasaze. So, i sorti 47, in desann 31, nou pe mont 44. So, nou pe vwar konbyen keksoz i pe ale. Se sa parey PS in eksplike. Tou bann dimoun konsernen i bezwen zwe zot rol. Zot bezwen partisipe pour fer, akoz i en gagn-pen pour tou dimoun. So, si i annan kolaborasyon pozitif, si tou dimoun i zwe keksoz byen, sa sif i riske monte, dimoun i a vwar Sesel konman landrwa, en destinasyon ki ou kapab frekante, i safe, ki ou ale ou ganny en return pour depans ki ou pe fer, e nou a kapab atrakte. E por i annan lezot keksoz ki nou anvi fer. Mon pa pou kapab devwal sa la pour le moman, ki nou annan bann sinerzi nou pe fer avek bann lorganizasyon, menm avek bann krwazyer, pour nou gete, pour nou atrakte zot plis lo nou frontyer. Dan sa 12 000 e kek pasaze cruise ship ki nou'n war in tonbe sa lannen, i enportan ki nou eksplike pour dir cruise ship visitors an zeneral, parey sa 35 000 ki'n vini, laplipar i debark lo bato, i reanbark lo menm bato, i pa ganny konte dan visitors arrival statistics, i pa ganny konsidere konman nou visitors arrival statistics, i ganny separeman kategorize as cruise visitors. Me selman, Sesel konmela, i deservi konman en port of embarkation pour serten cruise liner. AIDA Cruise, par egzanp. Kot en viziter i anbark, i konmans son vwayaz Sesel, i anbark lo AIDA Cruise Sesel, ki vedir i antre par airport, apre i vin anbarke, ouswa i debarke, ler i fini i ale, en lot group i vini, i reanbarke. AIDA Cruise ti enn bann cruise liner ki ti dan nou cruise season, the previous cruise season, me pour sa enn, i pa ti prezan. E AIDA Cruise an mwayenn ti pe anmenn apepre 2000 e kek pasaze, so en cruise, pour en cruise call, en port call, ti annan en lesanz apepre ant 1000 a 1500 pasaze. Zot pou war, par egzanp, ler nou'n konmans lannen, nou ti konmans lannen en pti pe dan en bes, e sa bes ti plito lo kote marse Lalmanny. E Da Cruise, mazorite son kliyan ti sorti Lalmanny, ti ganny anmennen par Condor, laplipar, apre en pe ti vin lo Emirates ek lezot airline. E ki nou'n war, ler sa bato in sorti dan progranm pour sa sezon, in osi, akoz son port of embarkation i Sesel, in afekte nou visitors arrival statistics pour sa premye 8 semenn. So dernyen port call ti le 26 Fevriye, mon rapel, 2024, ki fer ki apre le 26 Fevriye 2024, zot pou'n war sanzman dan trend visitors arrival pour Mars avek Avril ki'n swiv. Sa pwen i enportan ki piblik i note, akoz par egzanp, si Da Cruise i lo progranm pour next season, zot pou war petet kekfwa dan apre lafen lannen, menm dan premye de mwan, pou annan abnormal increase again dan visitors arrival. Kot la petet bann operater lakomodasyon i kapab dir, be kot tou sa bann viziter pe ale? Apre, si son lannen answit i pa la, nou pou war en menm senaryo parey nou pe eksperyanse dan sa lannen. Gouvernman in byen akey desizyon Lafrans pour tir Sesel lo son lalis nwar oubyen blacklist konsernan taks. Reprezantan Minister Finans i koz lo bann travay ki pei in fer pour sa lakonplisman e ki pe kontinyen fer pour donn Sesel en pli bon limaz lo lasenn enternasyonal. Nou'n ganny mete lo sa lalis depi lannen 2019 pour Lafrans, an vi ki zot ti war ki nou nivo latransparans lo kote taks pa ti apropriye e ti pe koz serten risk pour zot ziridiksyon. Depi 2019, nou'n fer bokou sanzman lezislatif, osi byen ki bann sanzman administratif, pour permet ki nou vin pli efikas konman en partner dan zestyon taks, dan lesanz lenformasyon pour rezon taks. E sa, lefe ki Lafrans pe tir nou depi semenn pase, i demontre ki zot pe rekonnet sa progre ki nou pe fer konman en pei pour amelyor nou bann pozisyon lo latransparans. Anefe, lefe ki nou ti lo sa blacklist Lafrans, ti vedir ki pour bann rezidan Franse, bann okenn lenvestisman ki ti pe ganny fer par bann rezidan Lafrans, bann konpanni Lafrans, ti annan serten mezir ki Lafrans ti pe fer lo kote taks, ki ti fer ki ti vin pli difisil pour sa bann tel konpanni fer biznes ek Sesel. Alor, ler ou koz lo kote foreign direct investment, ti pou vin en lenplikasyon pour nou, kot bann rezidan Lafrans pa ti pou vwar Sesel konman en teritwar vreman benefisyal pour fer bann tel lesanz. An plis ki sa, ti annan lenpak lo nou repitasyon konman en pei. E sa ti osi ganny agrave par lefe ki Linyon Eropeen osi ti met nou lo zot lalis non kooperatif. E tousala ti fer serten lenpak lo kote repitasyon ki osi enplik serten rediksyon dan nou abilite pour nou tranzakte avek leres lemonn. So, lefe ki la, Lafrans in rekonnet nou progre, i vedir ki Sesel i vin en pei pli atiran enternasyonalman, an term repitasyon, me osi pour bann lenvestisman sorti Lafrans. So, i en progre vreman enportan pour nou pei. E i arive a en bon moman osi, akoz depi Mars, nou'n lans en revi dan en standar lo latransparans taks ki apel Exchange of Information on Request. E sa i en revi ki vreman enportan pour nou osi. I enn kot i pou permet nou pour ganny en determinasyon si nou pou reste lo lalis Linyon Eropeen, oubyen si nou pou sorti lo la tou. So, nou pe hope pour en revi pozitiv ki pou donn nou en rating omwens largely compliant. Rezilta sa revi pou sorti an Desanm sa lannen e pou kapab ganny konsidere par Linyon Eropeen an Fevriye 2026. Se lekspektasyon e sa ki nou pe hope, se ki an Fevriye, avek tou sa progre ki nou pe fer, i a ganny rekonnet e nou ava kapab sorti lo sa bann lalis altogether. Ler ou mansyonn taks, byensir, i annan diferan kalite taks, i annan diferan fason fer. So, si ou kapab donn nou de trwa legzanp. Lo kote taks, sa ki Lafrans ti vreman enterese avek, se ler zot pe fer okenn odit, okenn lenvestigasyon lo okenn konpanni oubyen endividi ki en rezidan kot zot, ki annan lenvestisman oubyen kek lyen avek Sesel, i enportan pour zot kapab ganny bann tel lenformasyon sorti kot Sesel. Bann lenformasyon i enkli bann lekel ki own sa bann lakonpannyen, lekel ki beneficial owner, ki en konsep en pe pli broad, ki dir ou sa endividi, bann detay accounting e bann detay kont banker. So, tou sa la i permet zot pour zot fer en pli bon lenvestigasyon lo kwa ki sa bann endividi i drwa. E alor, i annan serten trete ki nou'n sinyen depi plizyer lannen ki permet nou pour esanz bann tel lenformasyon. Si i annan okenn rezidan Franse ki annan en lyen avek Sesel, e lekspektasyon enternasyonal, e norm enternasyonal, ki nou, nou merit kapab donn bann lenformasyon ki bann tax ziridiksyon pe demande. E se sa ki vreman bann reform lezislatif, i annan bann reform dan nou lalwa kont blansisaz larzan, nou'n entrodwir en Beneficial Ownership Act an 2020, nou'n fer plizyer lamannman dan lalwa ki pe permet ki Sesel nou kapab annan sa bann lenformasyon pour nou kapab donnen. E Lafrans i enn nou bann partner vreman kle ler i vin lo lesanz lenformasyon. Bokou bann volim kestyon ki nou pe gannyen i sorti Lafrans. E alor, i enportan sa pa i demontre vreman progre ki nou pe fer, akoz i enn nou bann partner kle, e li pe rekonnet ki nou pe sorti. So, nou pe osi ekspekte ki sa i demontre ki zot kapab donn nou plis sipor dan nou revi an Desanm. Ler nou koz lenvestisman, ki kantite i annan ant Sesel avek Lafrans? Mon pou napa bann sonm definitif an term lenvestisman ou son lenpak direk ki annan lo lenvestisman. Selman i en proze ki nou pe fer pour nou vreman assess kwa ki nou'n gannyen konman lenpak sa bann listing. I pa toutafe en keksoz ki nou kapab mezire akoz i annan serten bann envestiser ki petet pa'n zanmen ariv dan nou pei. Bann ki'n sorti, sa ki nou pou evalye en pe plis pour regarde ki son lenpak. Ou'n mansyonn en revi pour fer Sesel vin en pti pe pli an akor avek sa ki konsern taks envestisman ant kanmarad. Sa revi, ou'n dir, i ekspekte ed Linyon Eropeen tir Sesel lo son blacklist. Pour lezot pei? OK. So, laplipar bann pei ki nou lo en blacklist an se moman, i bann pei Linyon Eropeen. Lo sa blacklist EU, kwa ki arive se ki EU i demande ki son bann manm i enpoz serten restriksyon lo Sesel. Alor, nou ti ganny tire lo sa blacklist pour EU an 2023, me nou ankor lo zot grey list. Alor, serten bann ziridiksyon Lerop i ankor mentenir nou lo zot lalis akoz sa grey list. E osi akoz bann lesanz lenformasyon ki nou pe fer avek zot. Me enn fwa ki nou ganny tire lo sa lalis EU konpletman, napa okenn mezir ki okenn sa bann pei Lerop i merit pe enpoz lo nou, unless zot annan bann diferan kriter ki nou pa pe pas. Alor, lekspektasyon se si nou sorti lo EU, globalman, atraver bann EU member states, nou pou napa okenn lenplikasyon vreman lo nou repitasyon. Mon pe demann ou lezot pei. Pour bann kestyon risk, ler nou lo en blacklist, enternasyonalman, nou ganny vwar konman en pei ki pli high risk. Alor, tou bann tranzaksyon ki ganny fer avek Sesel, i ganny trete konmsi i merit annan plis soupsyon. E alor, bann kou pour fer biznes avek Sesel i ogmante. E se pour sa rezon ki zot pou kapab vwar, par egzanp, atraver nou blacklisting, bann relasyon tel ki correspondent banking, ki permet nou fer sa bann tranzaksyon an diferan deviz, i ganny afekte akoz bann labank ki pe fer bann tel tranzaksyon i war nou konman en pei ki kapab poz plis risk, alor ki zot bezwen fer plis due diligence lo la. E sa i increase nou kou zeneralman konman Sesel. Lafrans i enn bann pei ki nou esanz plis lenformasyon avek. Parey bann ziridiksyon deor, zot anvoy sa request for information kot the competent authority, ki SRC. Oparavan, ti napa en unit pour deal avek sa bann bulk of request ki ti pe vini. Since 2020, nou'n kree International Tax Unit, e mon unit i dedicated konmsi pour travay lo sa bann request. Nou route nou bann request kot nou bann domestic stakeholders pour nou demann sa bann lenformasyon an partikilye. So, over the years, it has improved a lot because we managed to provide mostly all the information ki zot in demande, e se sa ki ou vwar ki mon krwar in push zot pour zot remove nou lo zot blacklist. Nou osi annan en bon korperasyon bilateral, whereby nou, if there are any clarification ki nou pa konpran dan sa request, nou toultan nou fer bilateral calls, e nou ankouraz sa dan sa methodology exchange of information. So, pour nou annan sa good cooperation. So, parey Miss Vidot in dir, sa i vin at the opportune time, akoz i pou ed nou. Actually, we have the on-site peer review for exchange of information next week. I pou ed nou akoz Lafrans i en pei ki annan plis bann PIR inputs lo Sesel. So this will assist us, e parey Prezidan in dir, nou lobzektif i pou al lo sa white list. E mon krwar nou tou, nou anvi bouz from the black to the grey, and now we are aiming for the white list. Lafrans pe touy kor pour met son bann taks an ord avek son bann rezidan. Ki Sesel pe fer li? Sesel, nou osi, nou pe travay, pour sa lannen, nou pe travay lo ogmant nou bann request. Nou osi, nou anba sa bann lenstriman legal, nou kapab ogmant nou bann request to other jurisdictions. That means nou osi nou kapab konnen ki bann asset ki ganny held offshore, si zot, okenn nou bann business related parties, konmsi zot in anvoy zot bann asset offshore, nou kapab konn bann detay lo sa kote. Pe konmanse sa oubyen? Non, depi avan nou ti annan. La nou pe plan ogmant sa bann request, akoz anba standar osi zot rate sa bann request ki nou anvoye, pa zis lo quality, me lo quantity. So this year, SRC i pe plan pour nou servi plis. Parey bann lezot jurisdiction i fer, nou osi nou bezwen ogmant lakantite ki nou anvoy deor. Dizon, par egzanp, i annan en shareholder ki annan en biznes Sesel, ki i annan serten reveni ki sipoze ganny allocate avek Lafrans, par egzanp, ki pa pe ganny byen deklare, sa i kapab en kalite lenformasyon ki zot demande. Nou osi okouran ki nou annan nou sekter offshore, parey nou apel li. E alor, i annan ase bann shareholders ki pa rezidan Sesel, ki rezidan aletranze. E alor, ase souvan, se sa bann kalite striktir ki nou vwar nou ganny plis demann lo lenformasyon. So, ler nou'n ganny mete lo lalis EU, Sesel in antreprann en gran proze lo kote political dialogue osi. E nou'n rankontre lo en o nivo avek plizyer bann reprezantan diferan pei Linyon Eropeen, osi byen ki EU li menm. Nou bann anbasad dan sa bann pei in asiste avek toultan mentenir kontak avek bann minister finans, bann tax authorities dan sa bann pei, pour eseye demontre sa progre ki nou pe fer. Sa ki nou'n vwar se ki parfwa nou pa ase vokal lo nou bann progre. E alor se sa en keksoz ki nou'n fer pandan sa dernyen 5 an, se vreman fer sir ki ler nou pe fer bann lamannman, nou bann partner i okouran sa bann sanzman e son lenpak ki kapab annan. Alor nou vwar ki sa political dialogue osi, nou ekspekte in asiste nou avek sa pozisyon ki nou'n ariv ladan ozordi. So, an term pour sekter biznes Sesel, sa led ki nou kapab gannyen anver ganny en bon rating lo nou revi ki nou pe fer, ki pou ganny deside an Desanm, se vreman pour zot enterakte avek sa bann nouvo lalwa ki nou annan. Tel ki ler i vin lo kote kont blansisaz larzan, ki nou fer sir ki nou pe fer nou bann neseser pour nou due diligence. Ler i ariv konsep beneficial ownership, ki en lalwa ki nou'n annan depi 2020, i en standar ki aplikab pour tou biznes Sesel, tou bann partnerships, tou bann companies, tou bann legal persons and legal instruments. E nou'n demontre bokou progre lo nou availability bann tel lenformasyon lo sekter offshore. E sa ki nou bezwen vwar se ki nou sekter domestik osi i pe respond dan menm fason. Alor, pour tou dimoun konn zot bann lobligasyon anba tel lalwa, i enportan pour nou pour kapab kontinyen demontre progre e pour bann ziridiksyon pa konmans vwar Sesel konman son sekter domestik ki annan en problenm plito ki son sekter offshore. Sesel i aprezan annan nouvo kart idrografik otour Mahé, Praslin ek La Digue. Se Grann Bretagne ki'n ed nou avek sa plan e nou pe osi ganny sipor Lenn pour ki i ava osi annan kart idrografik pour lezot parti lanmer Sesel. Minis pour Transpor in prezant en kopi elektronik sa nouvo kart avek plizyer antite e osi eksplik son lenportans. Hydrography i sa syans kot ou fer mapping lo bann charts e menm elektronikman nou lanmer, nou seabed, nou bann lakot e tou bann lobstak parey bann wrecks ki kapab annan dan losean. Sa bann lenformasyon, son lenportans se ki ler ou pe fer bann devlopman, par egzanp en nouvo por, ouswa ou pe kree en nouvo sea lane pour bann bato, menm ant Praslin, Mahé, par egzanp, ouswa enternasyonalman, zot konnen avek sekirite, avek safety in mind, kote zot pou pase. I osi ed bann lot stakeholders, parey SEYPEC, parey Seychelles Petroleum, ler zot pe fer bann eksplorasyon pour, ouswa bann enfrastriktir ki neseser pour zot konnen ki mannyer lanmer i ete, ki mannyer seabed i ete, ki mannyer zot pou planifye. Annefe, i parey ler lo later ou pe fer survey topografik, ouswa nenport fason, pour konnen ki mannyer ou kapab sitye ou bann konstriksyon ouswa ou lakaz, ou fer bann survey. Hydrography i sa menm kalite survey selman dan lanmer ek bann lakot. Alor, parey lo later, i vreman enportan pour konn lo ki teren ou pe al fer en devlopman ouswa en enfrastriktir. Se sa son gran lenportans. Nou bann dernyen survey i vreman vye. Par egzanp, sa ki nou apel bann shoals, bann fishing banks dan north of Mahé, dernyen fwa ti ganny survey se 1921. Savedir plis ki 100 an pase. Isi pli pre avek Mahé ek Praslin, sa ki stand out se nou bann map ek nou bann charts i ase aze, e apre zot pa available parey nou ti a voudre. Ki keksoz pa'n ganny fer tou dernyerman dan en fason konsistan, sistematik, avek en komite nasyonal ki'n ganny etabli. Savedir tou keksoz ti an papye, lenformasyon pa ti la, e lenformasyon ti vreman vye. Sa ki stand out prezan se avek led UK Hydrographic Office e avek the British Navy, zot in fer en pe charts tou dernyerman ki enkli Port Victoria, tou obor Mahé, Praslin ek La Digue, e sa i donn nou dernyen lenformasyon kot bann bato, par egzanp, i kapab pase an sekirite avek safety. Sa i bon, pa zis pour bann bato lwazir, me osi pour bann peser ek bann cruise ship e nenport bato ki vwayaz dan nou delo pre avek sa bann trwa zil. Sa zefor se pour kontinyen avek en Memorandum of Understanding avek UK, e la, avek sa vizit dan Lenn, en Memorandum of Understanding avek Lenn, en nouvo, lo ki mannyer Sesel i kapab map tou son bann EEZ ek bann delo ki enportan pour Sesel. Sa i en asset pour nou konnen atraver nou blue economy, atraver por, atraver tou bann lazans, Coast Guard, sekirite, bann Navy, ki mannyer zot kapab servi nou delo e navig obor nou bann lakot avek sekirite, avek safety. Akoz i annan sa bann problenm, par egzanp, dan Middle East ek Red Sea, en kantite plis bato i vin bokou pli pre avek Mahé e avek Aldabra. Savedir, mwan mon pe idantifye avek konsey sa komite ki i annan bann landrwa kot bann sea lanes i bezwen ganny map ankor enn fwa. Si i ariv en dezas Aldabra, nou kapab perdi Aldabra si i annan en oil spill. Si i ariv en dezas Mahé, par egzanp, ti annan en bato lannen pase ki ti vin lo resif kot Sainte Anne, e por ti nobou retir sa bato, e nou pa konnen si sa ti an rezilta neglizans sa bato, ouswa ti napa proper mapping, e zot ti al lo resif. Me si sa bato ti kas ande, e ti annan en oil spill, Mahé antye ti kapab ganny anvlope dan delwil ki nwar, e nou lendistri touris lo Mahé, e posibleman, depan lo kouran, Praslin, La Digue, ti kapab ganny met an danze. Sa i montre ou ki ou bezwen konnen tou sa ki pe arive lo ou lanmer e anba ou lanmer. Nou'n dekouver 23 nouvo wrecks, pa nouvo, ansyen wrecks ki nou'n vwar nouvo, 23 wrecks dan sa lanmer ant Mahé, Praslin ek La Digue. 23. E sa i enportan akoz i ti kapab poz en danze pour nou bann bato, ouswa i kapab vin en pozitiv pour diving ek snorkeling, ki bann divers i a konnen egzakteman kote en wreck i ete. Dan zot mapping, eski zot in dekouver ankor dernyen fwa ti annan en item lo en pti resif ki ti'n formen, any new ones? I annan bann nouvo zil ki'n formen, i annan enn obor Farquhar. I annan bann zil parey zil Bijoutier ki pe sanz son formasyon. Si ou get son land bank in vreman extend, son beach avek son sand bank tou otour li in sanze, e son vezetasyon osi pe sanze. I annan Lil Long, kot i annan en sand bank ki'n vin vezetasyon lo la, e in atase avek Lil Long, alor in ganny survey pour form parti Lil Long, ki la menm la obor nou. En zil, en bout zil in tous avek en lot zil, savedir Lil Long i pli gran. Apre i annan bann zil osi ki an danze, parey Rémire, sa lakaz, sa tennis court, ti la 20, 15 an, 20 an pase. Me la i en kantite, e sa lakaz lo Lil Rémire i dan delo sale. E par deryer Lil Rémire, i annan en extension kot disab pe formen. Alor tou keksoz i dinamik. Avek climate change, tou keksoz pe sanze, nou bann lans pe ganny domaze parey lo Desroches, Lil Plat i annan plis erozyon, e nou bezwen protez bann lans ek sa zil. Mahé, ou vwar Mahé, Au Cap, ki mannyer semen i ganny anvair avek disab, avek delo sale. Sa semen Cascade i vin en lagoon. Lannen, an Desanm, ou vwar ki mannyer delo sale in kouver sa semen net, i vin parey en gran lagoon la. So, i annan bann keksoz dinamik ki pe arive partou kote. E avek sa mapping, kot nou konn nou lakot, nou konn bann danze, nou konn ki mannyer nou delo i ete, i pou ed nou kapab planifye ki mannyer nou pou meet the challenges of climate change. E se la ki nou termin News Extra pour tanto. Mersi pour latansyon e bonswar.